nkhani imene yavuta pano ndi nkhani ya minister dzulo atapita ku NT company kumene amakhozera majumbo kumene kujako kunapezeka kuti kwavuta kwambiri. By the way, kwa amene simukudziwa nkhani dzana aminister anapita makampani angapo kumene anakaona ma conditions ya anthu komanso ma conditions a malo kuti sali bwino ndi anatseka makampani amenewo. Ndi imodzi mwa iyo ndi NT company yokhoza majumbo kumene anu ake ndi ma Chinese kumene koko. Therefore zinapeza kuona kuti anabweranso dzulo kumene kuja nkupeza kuti anthu aja agwirabe ntchito kuzira anthu aja kampani ndi yotsegulidwabe. Ndi aminister aja mwachidziwikire sikuti angabwere mwa easy kwambiri for abwera ndi shock like kudabwa kuti anthu wasako ndimvera kuti anthuwa chifukwa ya anatsegulanso kuti anthuwa chikuchitika njani. Ndi anabwera mukhala ngati mudabwa komanso mukhala ngati munaka mmene zimakhalira ngati munthu mudziwa kuti munthu mmene amakhalira. Ndi zinapeza kuona kuti mmene kuja amayi ena ake anakhala ngati nawonso abwera bla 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 zinachitika zosakhala kuti zosakhala bwino ka situation kake. Ndi ka video kake ndikupatseni ka video ko ndikamene kaka. What did I tell you today? You said we should not work. What are you doing today? We called your PA asking what we should do. He said we should fix. We are What did I tell you? Who is the PA? Who gave the number for the PA? He gave me the number. Mukubanga chibali na Malawi. Eddie Gandamandi Batsanam. Who is he? Eddie Gandamandi. He number yangu. Number ndani. Kaine for what reason? Wa. Ndinakufusa nini? Ndibane bwana. Ndio unaona ukipata pesa neno ndi mubane fix. Ndio unaona ndi kwenda sana after 2 hours. They may call you. Muneno ndibane fix. Ndakina anthu agali. Ndamina kubanga fix mnomo ndi kubile zozo. Code meeting bange by na yodi ile upload the minister and Runa and nazidi Yeah, I think video mwaone. Video mene hii Amalawi asiana maganizo. Zogamba za siana. Ena alimbali ya Nzimai, ena alimbali ya Vitumbiko Mumba. Inuyo muli mbali iti. Wina aliyese ngati munthu chifukwa Mulungu adapereka ubongo, wina aliyese adampasa ubongo mmodzi kuti aziganizira. Right? Ndiyeno aliyese akwena naso kugwisa ntchito ubongo wake nkukhala pasi nkuganiza. Koma ngati tonse sitiganiza mofana naye. Ena amaganizirapo ndithu mokhemerapo moti akayankhula timati akulu ajatu ndithu at least zikumveka ndithu. Ena akayankhula timati akulu aja anayiwala side yakuti. Ena akamayang'ana chinthu amayang'ana mbali imodzi poweruza. Ena amayang'ana judging with emotions. Mena kuonera. Kumano remember kwena kuti facts don't care about your feelings. Chilungamo sichisamala kuti ukumva bwanji. Chimakhabe chilungamo. So anthu anzeru they follow the facts. Amatsatira chilungamocho kumano they amapanga ignore the way they feel. Mena kuganizira. Chabwino. Ndi stand maganizo andura pankhani imene iyi. Maganizo anga uchepa sindikwena kuti ndolondola aliyesa athakukhani maganizo ake koma maganizo aine amene ali iliso pano. Ndona kuti since ena tasiyana ena kwera ya mayi ena kwera ya jino ya ujeni ya Vitumbiko Mumba kumabe ineyo maganizo anga ndona kuti look ngati munthu anabwera nkunena kuti choyambirirato mutseke. Right? Inyu mmene kutseka. Ngati simunatseka pa zifukwa zina ndiye kuti definitely wina abwera amene walamula abwera koma sabwera so momucha mmene anabwera dzulo mucha yayi abwera mu condition ina. Why? Chifukwa akudziwa kuti nasinu mwapanga zosemphana. Right? Chabwino timaona kuti kulilongwe mavenda ma street amakhala agulisa zinthu zawo. Even msewu wanyuwani uja kuchoka pa bridge hapo. Last year I was in Malawi last year. Tikamachoka pa bridge makwezeka ngatupita ku Nzikiti kuchonchi msewu anaika I think modusa anthu I think koduka modusa chanchani msewu mwini mwatala umapeza muli anthu agulisa mu zinthu. Kuma anthu awasa gambo singaombe. Right?
ndi ngati anena kuti umumu musakhalemo alisamazeto muti sakhalemo pobwera mawa anthu aja amene asiti aja amangonyamula katundu izo sizimakhala zabwino right iwo ajawo ndi amakampani akusiyana chani aja ndi anthu right I don't know what aja ndobwera it's fine ma Chinese aja ndobwera it's fine muli musema koma ngati ananena kuti musatsegule mawa iniyo simene kutsegula ngati mwatsegula muyembekeze kuti pabwera force koma bwino ake suti nabwera force ene yayi anangobwera ndi question na nzo nauza musatsegule blah blah right nauza musatsegule blah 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 zamlembere ndiyeno nkhani ya dzetsa ya kula pano kuti mai uja right anadutsa mmene anadusira mucha video muzionetsetsa mai uja anadutsa mmene anadusira mucha koma kudutsa kumene kuja kunale kwa mwano 1 kwa mwano 2 kosalabadira kuti uyu ndi ndani ali apa isilake mudelera kudelera kumene kuchako inuyo kuti mupanga understand inuyo muzike inuyo mukhale vitumbiko mumba dzulo mwawo kuti mutseke apa leo mabwera ndi mukufusa fuso ndakupangene ignore mmene anapangira ignore zimaya ameneyo andipene pachapa amadutsa atu msumukudza amadutsa pachapo moti andu aja nakango adusa nkumapita chipanda kumugwira sana kayima zimayi kucha ndiyeno nzimayi uja anakakhala wadutsa pachapo mmene amadutsa mwamwana muja mosalemekeza muja mosalabadira muja inekakhalanso nkhani avitumbiko mumba anakachepetsedwa anakasekedwa inakhalanso nkhani msachoti itona ndigaize iyi anakasekedwa you understand pepa chapo video mione mbali zonse ndiye tasowa namugwira kumimika kumamfosa mesa ndonkhwa ndiwe imene aliyesa ola inu kuti mbuna ake tisatengeza uminister sengeza chana mungoyima mukufosa munthu kuti akazangokudutsani ngati tuniyo palibe munthu ababa pa umunthu aliyesa sangamve bwino aliyesa na guys right ndiye kuphatikiza koso wati moye minister ndiye ungodusi yonishi jabanji ndikumana nkhulidwa so ngati zimene ziza at least zopanda ulemu akupanga apazi zimene akupanga apazi akuyesetsa kupanga kuyesesa kuona kuti amalawi right ndiye pankhani yokhuza ndiye avitumbiko mumba I think office jenda ikulu kwambiri ya minister malangizo chabe nona kuti inuyo mphamvu yanu zigwira ntchito musamakonde kupezeka yayi mukapezeka poyamba zikhale patipo kwinako muli ndi anyamata muli ndi cabinet yonse ma commission onse amenacha ndi amene azipita azikalongosola zimene zicha chifukwa inuyo mukakhala kuti mukupezeka pena paliponse ngati za nzimbe mutsika valiyo anthu azikulemekeza ninsoni azikwamphana mmene amankhula uchayo mpaka na manje nje mpaka na mfuna kuona foni yanu funa kuona foni mwana kuti mfano muri ya afoni anga minister the whole minister zimene zazo for the availability mulipo muwakhani presence pala pali post iniyo kwinako musamapeze mungu koma kapeze payambirira zathala pali pompacha kwinako maperake mutsika vali mutha fashion ngati manganya ngati kaso muli mosemo guys thank you so much guys like share Malawian cameras right